Siyabulela ke sebengcinileke abantu laba kaThixo. Sibonga uThixo ngomsebenzi omkhulu kangaka. Haleluya. Ilizwi lethu namhlanje bazalwane salifumana kuYohane chapter 3. kuYohane chapter 3 soqala ke ku verse 1. Dawo thoke xa lithi magama kodwa samane sisihla. Haleluya. Haleluya. Nganinceda ke mama. Inhloko wethu yesifundisa uNikodimo. Yohane chapter 3 verse 1. Yohane chapter 3 verse 1. Hallelujah. Kwakukho inkokheli yamaJuda egama linguNikodimo. Yona yayiyehlelo labaFarisi. Ngabusuku buthile lo Nikodimo weza kuYesu wathi, Mfundisi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo, kuba akukho bani unako kuyenza lemiqondiso uyenzayo wena ukuba uThixo akanayo. Haleluya. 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 Elizwi lethu bazalwane kwakukho inkokheli yakwaJuda egama linguNikodimo. Yona kuba siluhlanga loba yayiluhlanga lamaFarisi yathi ngokuhlanga. Haleluya. Kuthiwa ngobusuku uthile bazalwane uNikodimo waya kuYesu. Ufika kuYesu uthi wena Yesu mfundisi, ndiyakwazi ukuthi ungumfundisi ovela kuThixo kuba akukho bani nako ukuyenza lemiqondiso uyenzayo wena ukuba akanaye uThixo. Haleluya. Elizwi bazalwane lisibonisa lithi uNikodimo ubonakala njengendoda engazinto ngoYesu, indoda engazinto ngoThixo, kodwa unobungqina apho ndiza khona, unobungqina bezinto ezenziwa ngabantu abakuThixo. Haleluya. Kuba uza kuYesu uthi wena ndiyazi ukuthi ungumfundisi, izinto ozenzayo, imiqondiso oyenzayo omnye umuntu akanawuyenza engekho kuThixo. Haleluya. Masibulele ke bazalwane, uyehle mama undifundele. Okubalekile ukuthi sibona ubungqina okubonwa ngumuntu ongakholwayo obona imisebenzi eyenziwa nguYesu. Haleluya. Haleluya. uYesu waphendula wathi kuye, ndithi kuwe, inene akukho namnye unokuxhamla ukulawulwa nguThixo engathanga azalwe ngokutsha. Haleluya. uYesu benempendulo bazalwane kuNikodimo. Haleluya. Uthi xa ephendula kuNikodimo uthi ndithi kuwe, inene akukho namnye unokuxhamla ukulamlwa nguThixo. Haleluya. Engathanga azalwe ngokutsha. uYesu uza nomyalelo bazalwane. Haleluya. uNikodimo uza nobungqina bokubona imisebenzi eyenziwa nguYesu. Haleluya. uYesu uxelela uNikodimo uba akekho. Haleluya. Kufanele uzalwe ngokutsha. Haleluya. Ndicela uphinde ufunde mama. uYesu waphendula wathi kuye, ndithi kuwe, inene akukho namnye unokuxhamla ukulawulwa nguThixo engathanga azalwe ngokutsha. Uthi akukho namnye unokuxhamla ukulawulwa nguThixo engathanga azalwe ngokutsha. uYesu bazalwane ubonakala uxelela uNikodimo ukuba njengoba soyibona imiqondiso le ukuthi akekho omnye onokuyenza engengokaThixo, khona ukuze uzalwe ngokutsha. Haleluya. Fanele uxhamle ukuba phansi kukaThixo. Haleluya. Uhle mama. uNikodimo wathi kuye, angathini na ukuzalwa umuntu osele mdala? Kaloku akangeke aphindele esizalweni sikanina aze azalwe kwakhona. Haleluya. uNikodimo bazalwane ube nempendulo kuYesu, kodwa ke ngokuNikodimo indlela aphendula ngayo uYesu ayilulo oluhlobo uYesu beke lithetha bazalwane. Haleluya. Uhlobo lokuzalwa ngokutsha. uYesu uhlobo lokuzalwa ngokutsha athetha ngalo ukuguquka bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ukuguquka bazalwane, umuntu aguquke ubenza izono zakhe azithethe azalwe ngokutsha. Kodwa ke bazalwane ngokuhamba kwevesi
ngoba ke khona indlela oguquka ngayo bazalwane. Haleluya. Kwizona uguquki nje lukhona la hlobo kudala lushunyayezwe kubazalwane uhlobo lokuguquka khona ukuzizono uzalwe ngokutsha xa ubunezono khona uhlobo uguquka ngalo kodwa liyavakala ngokwehla kwevesi bazalwane. Haleluya. Uthi ke ngoku lapha uNikodimo angathini na umuntu ukuthi ngimdala kangani phinde izalwe ngokutsha kodwa uYesu akatsholo hlobo yena utsho ngokuzalwa umuntu omdala. Haleluya bazalwane. Ashiya umuntu omdala uzoba khona umuntu omtsha bazalwane. Haleluya. Qhubeleke mama. Waphendula uYesu wathi, ndithi kuwe inene ukuba umuntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya kaThixo akanawulawulwa nguThixo. Haleluya. uYesu umphendulile bazalwane. Haleluya. uNikodimo uthi ndithi kuwe inene ukuba umuntu akathanga azalwe ngamanzi. Haleluya. Nangomoya kaThixo akanakulawulwa nguThixo. Kuyavakala abazalwane ukuthi siya kubhaptizwa pho siya khona. Haleluya. Kuze umuntu bazalwane azalwe ngokutsha izono zakhe ezidala zichabalale fanele ebhaptiziwe. Haleluya. Qhubeleke mama. Okuzalwa inyama negazi kwinyama negazi, okuzalwa ngumoya kungumoya. Sukumangaliswa kukuba ndithe kuwe nimelwe kukuzalwa ngokutsha. Haleluya. Umoya uphephezela apho uthanda khona, usive isandi sawo, kodwa ube ungawazi apho uvela khona nalapho uya khona. Bakwanjalo ke bonke abazalwe ngumoya kaThixo. Haleluya. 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 Uthobazalwane umoya uphephezela apho uthanda khona. Haleluya. Usive isandi sawo kodwa ube ungawazi apho uvela khona. Haleluya. Nalapho uya khona. Haleluya. Bakwanjalo ke bonke abazelwe ngomoya kaThixo. Haleluya. uYesu bazalwane ucacisela uNikodimasi ukuthi umoya uphephezela lapho ube ungawazi apho uvela khona. Haleluya. Qhubeleke mama. Ngoba uthe uYesu bazalwane uNikodimo eze kuYesu esithi ndiyazi ukuthi akekho omnye onokwenza imimangaliso ngaphandle kwakho. uYesu uyamcacisela kuNikodimasi ukuthi khona ukuze imimangaliso yenzeke fanele uthini uzalwe ngokutsha. Haleluya. Uyamcacisela ke ukuthi uzalwa ngomoya kaThixo. Haleluya. Umoya ke bazalwane ophephezela yonke indawo ongawaziwa apho uvele khona lapho engakhona. Haleluya. Haleluya. Waphendula uNikodimasi esithi, ingenzeka njani lento? Verse 9. Waphendula uNikodimo esithi, ingenzeka njani lento? Waphendula uYesu wathi, ungumfundisi omkhulu nje wakwaIsrayeli, ungathini kungazazi ezi zinto? Haleluya. Amen. Waphendula uNikodimo esithi ingenzeka njani lento? Ephendula uYesu bazalwane. Kodwa uYesu naye unayo impendulo kuNikodimo. Haleluya. Uthi ungumfundisi omkhulu nje wakwaIsrayeli, ungathini ungazazi ezi zinto? Ndithi kuwe ngicela uqhubeleke mama. Haleluya. Haleluya. Ndithi kuwe inene sithetha esikwaziyo, singqine esikubonileyo, kanti noko sisuka ningabamkeli ubungqina bethu. Haleluya. Uthi ungumfundisi omkhulu. Ungumfundisi omkhulu nje wakwaIsrayeli, ungathini na ungazazi ezi zinto? Ndithi kuwe inene sithetha esikwaziyo. Haleluya. Singqine esikubonileyo. Kanti ke noko nisukuba ningabamkeli ubungqina bethu. Uthi siyakuthetha esikubonileyo. Haleluya. Sithi sakuthetha singqine. Haleluya. Nobungqina bethu ningabamkeli. Haleluya. Qhubeleke mama. Ukuba ndinixelele izinto zasehlabathini naza anakholwa, nothini ke ukukholwa ndakunixelela izinto zasezulwini. Haleluya. uYesu utshilo bazalwane. Sekutshilo bazalwane uthi xa ndinixelela zasehlabathini kobekela phi na kwezasezulwini?
Haleluya. Ngoba kaloku ubungqina bukhona. Anikukholelwa. Haleluya. Apha bazalwane uNikodimo ungumfundisi omkhulu, uYesu uyamchaza uba ungumfundisi omkhulu kodwa unezinto angazaziyo ngoku engumfundisi omkhulu. Kuba angathini na ungazazi ezi zinto zenzeka kuba ngomoya konke kuyenzeka. Haleluya. Uthi umoya uphephezela apho uthanda khona. Apho uvela khona awazi, apho uya ngakhona awazi. Kodwa zonke izinto zenzeka ngokomoya. Haleluya. Cela uqhubeleke mama. Akukho namnye wakha wenyuka waya ezulwini ngaphandle kwalowo wehlayo evela ezulwini, unyana woluntu. Haleluya. Akukho namnye wakhe wanyuka waya ezulwini ngaphandle kwalowo wehlayo evela ezulwini, unyana woluntu. Haleluya. uYesu uyazicacisa bazalwane. Haleluya. Ukuthi akukho namnye oke waya ezulwini. Sekele tshilo ngaphambili uYesu wathi kobekelaphi na xa ndikuxelela ezasezulwini izinto. Ngoba kwayezi izinto zalapha emhlabeni sizibonayo sithi singqine ngazo sizithethe alizamkeli. Haleluya. Akukho namnye ke bazalwane otheni akukho namnye wehlayo evela ezulwini ngaphandle kwakhe unyana womuntu. Haleluya. Sesizawuya ke ekupheleni ngicela uphinde ngifundele amamami kwaku 14. Njengoko uMosisi wayiphakamisayo inyoka enhlanga, umele ukuphakanyiswa kanjalo naye unyana woluntu. Haleluya. Njengoko uMosisi wayiphakamisayo inyoka enhlanga. Haleluya. Umele ukuphakanyiswa kwangokunjalo naye unyana woluntu. uYesu bazalwane uyathetha uYesu, uyazibonakalisa ukuthi uqala bekukhona imithetho beyimanyelwa kaMosisi. Amen. Ngoku kukhona elixesha lika Yesu Kristu. Naye ke ngoku uYesu Kristu ngelixesha lakhe naye bekufanele uba abe ungumuntu omanyelwayo. Haleluya. Bazalwane siphinde sehleke bekanye. Njengoko uMosisi wayiphakamisayo inyoka enhlanga, umele ukuphakanyiswa kwangokunjalo naye unyana woluntu, ukuze bonke abakholwayo kuye babe nobomi obungunaphakade. Haleluya. Kaloku uThixo ihlabathi ulithandile kangangokuba ude wancama unyana wakhe okuphela kwakhe, ukuze wonke umuntu ozinikeleyo kuye ngokupheleleyo angatshabalali, koko abe nobomi obungenasiphelo. Haleluya. Njengoko uMosisi waphakamisayo inyoka enhlanga. Haleluya. Umele ukuphakanyiswa kwangokunjalo naye unyana womuntu. Haleluya. Woluntu, that means uYesu Kristu. Haleluya. Ngoba ngela xesha leOld Testament uMoses ebenika imithetho uMoses ayinikwe nguThixo ibilandelwa. Haleluya. Ngoku uYesu uthi naye ke ngoku kweli xesha lakhe naye kufanele uba amanyelwe. Uthi uYesu siyangqina kodwa ubungqina ningabu nibuphikisa. Haleluya. Kobekelaphi manje nixelela ezasezulwini indaba. Haleluya. Uthi akukho namnye. Haleluya. Owenyuka waphinde wehla ngaphandle kwakhe unyana woluntu. Haleluya. Apha bazalwane kwelizwe sibona ukuthi uThixo uYesu apha uthi ukuze bonke abakholwayo. Haleluya. Uthi ukuze bonke abakholwayo kuye babe nobomi obungunaphakade. Uthi njengoko uMoses waphakamisa inyoka enhlanga, umele ukuphakanyiswa kwananjalo unyana woluntu. Umele ukuphakanyiswa kwananjalo unyana woluntu. Haleluya. Ukuze bonke abakholwayo kuye babe nobomi obungunaphakade. Umele ukuphakanyiswa uYesu. Haleluya. Ukuze bazalwane bonke abakholwa kuye babe nobomi obungunaphakade. Haleluya. Haleluya. Uyacacisa ukuthi uMoses ngela xesha imithetho beza nayo ayixelwa nguThixo bimanyela. Kodwa ke ngoku ngelixesha leNew Testament ukhona unyana woluntu onguYesu Kristu. Haleluya. Naye bekufanele ukuthi aphakanyiswe. Haleluya. Kaloku uThixo ihlabathi ulithande kangangokuba ude wancama unyana wakhe uphela kwamzeleyo. Haleluya. Amen.
Kaloku uThixo ihlabathi ulithande kangangokuba ude wancama unyana wakhe okuphela kwakhe ukuze wonke ozinikele kuye ngokupheleleyo. Haleluya. Kaloku uThixo uncame unyana wakhe. Haleluya. Okuphela kwamzeleyo. Haleluya. Okuphela kwakhe ukuze wonke ozinikele kuye ngokupheleleyo angachabalali. uThixo bazalwane uncame uYesu. uYesu ubethele emnqamlezweni bethelelwa thini ukuthi afele izono zethu. Haleluya. Unyana kaThixo uYesu bazalwane ekuphela kwamzeleyo umncamile emncamela thina ukuze thina singachabalali. Haleluya. Ukuze wonke ozinikele kuye ngokupheleleyo angachabalali koko abe nobomi obungenasiphelo. Haleluya. Amen. Kuba kaloku uThixo akamthumanga unyana wakhe ehlabathini ukuze aligweba. Haleluya. Koko wamthuma ukuze abe ngumsindisi walo. Haleluya. Sizaphela lapho ngibazalwane. Ngicela uphinde ngifinyelele emanuswe kanye le ndawo ithi kaloku uThixo akamthumanga unyana wakhe. Kuba kaloku uThixo akamthumanga unyana wakhe ehlabathini ukuze aligwebe, koko wamthuma ukuze abe ngumsindisi walo. Haleluya. Ilizwi liyazithetha lapho bazalwane ukuthi uThixo akamthumanga nje unyana wakhe emhlabeni ukuthi aligwebe ihlabathi. Haleluya. Umthumele ukuze abe ngumsindisi wehlabathi. Uba ngumsindisi wehlabathi uba abe ngumsindisi wethu. Thina esikholelwa kuye kule New Testament ukuthi njengoba sikholelwa kuye bazalwane akho nto thina yena usenzekela xa sithembe yena ngokholo. Ilizwi lithi xa sikholwa konke sikucelayo sikholwa kuyenzeka. Apha sibonisa ukuthi ke njengoba uNikodimo embonile uYesu weza kuYesu wathi Yesu ndiyayazi akekho omnye oyenza imiqondiso enjengale ngaphandle kwakho. Haleluya. uYesu uyamcacisela ukuthi hayi ayikho enye indlela khona ukuze le ndlela kwenzeke imiqondiso nakuwe fanele uzalwe ngokutsha. Haleluya. Ukuzalwa ngokutsha ngokomoya. Haleluya. Umoya lo awucacisayo Yesu ukuthi uphepheza apho uthanda khona ungawazi nalapho uvela ngakhona nalapho siya ngakhona. Haleluya. Uthi ke ngoku uYesu bazalwane uThixo akamncamanga nje. Uyazichaza ukuba akancamanga nje ukuba amzise emhlabeni ukuchabalesa ihlabathi. Umzisela ukuthi azophilisa. Haleluya. Haleluya. Ndiyabulela ke bazalwane izwi namhlanje. Bulela uThixo oniphamandla bazalwane. Ithi inkosi ngilihle igama leNkosi Yesu Kristu. Amen.